ဆောင်ရွက်တာကို မြင်တွေ့ရတဲ့အတွက် အများကြီး ဂုဏ်ယူဝမ်းသာမိပါတယ်။ လန်တိုင်း ဘာသာရေးကိစ္စကိုပဲဖြစ်ဖြစ်၊ လူမှုရေးကိစ္စကိုပဲဖြစ်ဖြစ်၊ အုပ်ချုပ်ရေးကိစ္စကိုပဲဖြစ်ဖြစ် ဒီလိုပဲ ဝိုင်းဝန်းဆောင်ရွက်သွားကြပါလို့ နှိုးဆော်တိုက်တွန်းပါတယ်။ မနှစ်က ဒီလိုအချိန် ကျေးရွာကို ကျွန်တော်ဆိုရင် ဒီရွာကိုရောက်တာ ၈ ခေါက်ရှိပါတယ်။ ၈ ကြိမ်ရှိသွားပြီ။ ပထမအကြိမ်ဆို တော်တော်ခက်ခက်ခဲလာတာဗောလား၊ မီးလောင်တော့ ချက်ချင်း မီးလောင်လောင်ချင်းရောက်တာ ကျွန်တော်ပဲ။ ဒီရွာ စားနပ်ရိက္ခာ၊ အဝတ်အထည်၊ ဒဏ်အိုးဒဏ်ခွက် အားလုံး သက်ဆိုင်ရာဌာနကနေပြီးတော့ ပေးနိုင်မှုအတွက်၊ လှူဒါန်းနိုင်မှုအတွက် နှိုးဆော်ခြင်းလုပ်ခဲ့ရတာလေ ကျွန်တော်နဲ့ ဒီကျေးရွာက အဲ့ဒီတော့ ရာအကပေါ့နော်၊ ရာအက စစ်ဗျူဟာမှူး ဗိုလ်ချုပ်ဟုံးကိုင်းကနေပြီးတော့ အခုတော့ ဝန်ကြီးချုပ်ပေါ့။ အဲဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ် တောမီးရပဲလောင်လောင် အမှုဖွင့်ဆိုတော့လေ အမှုကိစ္စနဲ့ ဒီကို ခဏခဏရောက်ရ ရွာနဲ့လည်း မစိမ်းတော့ပါဘူး။ စိတ်ထဲမှာတော့ ဘယ်လိုဖြစ်လဲဆို ငါဟိုဘဝတော့ ဒီရွာမှာများ နေဘူးလားမသိဘူးပေါ့။ ဒါမှမဟုတ်လေ ဒီရွာလူတွေနဲ့များ အမျိုးတော်ဆက်လားမသိဘူး။ အဲ့လောက်ထိကို ကျွန်တော်ထင်ပါတယ်။ ခဏခဏရောက်ပါတယ် ဒီရွာ။ ကျွန်တော် စုခွာစခန်းမှုလုပ်တဲ့ တက်တန် 2 နှစ်ကာလမှာ ဒီရွာကို အများဆုံးရောက်တာပါပဲ။ ဟုတ်ပြီ၊ မနစ်က မြင်ရတဲ့ အနိဋ္ဌာယုံ မကောင်းတဲ့ မီးလောင်တဲ့ မီးလောင်မြင်ကွင်းနဲ့ ဒီနှစ်ဒီအချိန် မြင်ရတဲ့မြင်ကွင်းနဲ့ဟာ အများကြီးပြောင်းလဲသွားပြီ။ အဲ့တော့ လဲနေရနေထူးလာပြီနော်။ ကျွန်တော်တို့ဘဝတွေက လဲနေရနေထူးလာပြီ။ ထူးလာတဲ့နေရာနေပြီးတော့ လမ်းဆက်လျှောက်ရတော့မယ်။ စူးစမ်းကြရမယ်။ ကြည့်ရပြီ ကြည့်ရတာ ဟုတ်ပြီနော်။ အဲ့ဒီတိုင်းပဲ စူးစမ်းဖို့အတွက်ဆိုရင် ကိုစီကိုငါနေပြီးတော့ လူတိုင်းလူတိုင်းက ပါဝင်ပြီး ဆောင်ရွက်ရမှာဖြစ်တယ်လို့ ကျွော်မှာ ဥဆောင်နေတဲ့ အဖွဲ့အစည်းရဲ့ လမ်းညွှန်မှု အဲ့ဒီအောက်မှာလဲ လိုက်နာဆောင်ရွက်သွားဖို့ လိုအပ်တယ်ဆိုတာ ကျွန်တော်ပြောလိုပါတယ်။ နောက်တစ်ချိန်မှာ လက်ဆင့်ကမ်းတည်ယူပြီးတော့ ဒီကျေးရွာအလုပ်တွေ ကောင်းကျိုးတွေကို ဆောင်ရွက်မဲ့ လူငယ်တွေ အများကြီးတွေ့ရပါတယ်နော်။ အဲ့ဒီလူငယ်တွေက စီကံတကြရှိဖို့လိုပါတယ်။ ယနေ့လူငယ်ဒီ နောက်တစ်ချိန်မှာ လူကြီးဖြစ်လာကြမှာပါ။ လူကြီးဖြစ်လာပြီးတော့ ဟာ ဘာသာရေးမှာဖြစ်ဖြစ်၊ အုပ်ချုပ်ရေးမှာဖြစ်ဖြစ်၊ လူမှုရေးမှာဖြစ်ဖြစ် ခေါင်းဆောင်ခေါင်းဆောင်တွေ လှုပ်လာကြရတော့မှာ။ အဲ့ဒီခါမှာ ခေါင်းဆောင်လှုပ်နိုင်ဖို့အတွက် အခုအချိန်လေးကနေပြီးတော့ စီကံတကြရှိဖို့လိုပါတယ်။ ပညာတတ်ဖို့လိုပါတယ်။ ကြိုးစားကြပါ။ နောက်ပြီးတော့ မင်းညရောက်တယ် ပြောနေကြဘူးလို့ပဲလားတော့ မသိဘူး။ ကျွန်တော်ကြည့်ရင် တောက်ကြစားကြတာတွေ တွေ့တယ်နော်။ တိတ်တော့ မကြိုက်ဘူးလား။ တောက်ပြီးရင် ဘာဖြစ်မလဲ။ ရံဖြစ်မယ်။ ရံဖြစ်ပြီးရင် ဘာဖြစ်မလဲ။ အမှုဖြစ်မယ်။ အမှုဖြစ်ရင် ဘာဖြစ်မလဲ။ ခုန ရံဖြစ်တဲ့ လူနှစ်ယောက်တည်း ဒုက္ခခံစားတာ မဟုတ်ဘူး။ အဲ့ဒီရံဖြစ်တဲ့သူတွေရဲ့ မူးတဲ့သူတွေရဲ့ မိဘတွေ၊ ဆွေမျိုးတွေ၊ အပေါင်းအသင်းတွေ၊ အဲ့ဒီလူတွေပါ စိတ်ဆင်းရဲ၊ စိတ်မချမ်းသာဘူး။ အဲ့တော့ လူငယ်များ တခါတည်းမှာ ကျင်ပါတယ်။ တောက်စားကိုလည်း လျှော့ကြပါ။ ကောင်းတဲ့ဘက်ကို ဘာသာရေးလုပ်တွေ၊ ရတာတိုးတက်ဖို့အလုပ်တွေကို စတဲ့တဘူ ကြိုးစားပြီးတော့ လုပ်ဖို့ မှာကြားရင်းနဲ့ ညီကုန်းချုပ်ရပါ Tukin nihin ah kan zapi dam le lawm caan ṭha kan petu Hakha Committee siseh, Lungkhing Committee, Lungkhing khuapi siseh, sakhan le in kan pale sinah seh, caan ṭha kan petu hi kan Pathian si caah a hmaisa bia kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pahnihnak ah kan khua Khrihfabu le in bu thum in ti bantukin kan khua le ram thong hnih a liam cia thong hnih kum hra kum in March thla chungah mei an kan kaknak kha Bawipa min in Bawipa Pathian chungah thla nan cam i tlamtling tein bu kip ah siam zong siseh, baptist zong siseh, thla nan thlacamnak thawngin Hakha committee zong dam i lawm tein Lungkhing committee zong caan ṭha kan pek tu he Lungkhing Khrihfabu thum Pathian min in thla nan camnak thawng kha si ca khan kan i lawm ko timi zong kha tampi chim chih ka duh. Cu hle cun Nanmah rian bantuk tein hmai kan hnu lei ah nan ra i nihin tiang ah inn le lo kaltak in kan khua nan rak phanh ti hin Lungthim khuami nih nan cungah hin lunglawmhnak bia chim zong kan thiam lo i nan cungah kan i lawm ko timi tu kha nan cungah lunglawmhnak bia kan chim khomi si lo ti kha kan theihter hna. Cun khua chungah Hi bantuk tein khua chung mi lungthim khua ram kan kal lai kan ti ram kal le kan bawmtu hna zong siseh cu ni nizan ah man ta kan sa lai kan ti man dah kan sapitu lungrual tein rian kan tuan ah hin hmailei ca Bawipa nih kan khua kan ram ah hin zeihmanh si lomi kan si zong ah hin Bawipa nih ni khat khat na cun tlamtling a kan chiah te ko lai timi kha ruat cio law Bawipa sinah thlacam zong hi daithlan hrimhrim hlah u timi zong kha lawchih kan duh hna. Kan naih awkchoh lei zong in siseh committee phuai lei zong in siseh na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ko timi te kha hihi ni ah chim ka duh i nan zapi hmai ah ka lung aa lawm. Lunglawmnak tampi kan ngei. Atu caan ahcun Asian 22 he Poetry a thinak vailamtah ka khamnak a si. Hi ruah law na nunnak ah lawmhnak a khat lai. Thlarau ṭhawnnak in na khat lai, zei thil paoh na cung Lunghmanseh Bawi Khrih thawngin na tei khawh ko lai. Ka nunnak ah Bawi Khrih tel lo cu hawi lung lungrethei ṭahna lungte an si. Bawi Khrih lawng hi ṭhawnnak thazaang le teinak pe kho tu Bawi cu a si. Tukum ah mi a kangmi pawl hna hi inn 40 nan si. Inn 40 chungah hin a pakhatnak ah tu kha min kha kan rawh hna lai. U Mang E, U Su U, U Tial Sang, U Daw Za Par, Daw Puang Ngun, U Cung Tah, U Saw Thang, U Phe Ling, U Pen Lang, U Zing Thang, U Mang Zung, U Zung Leng, U Kai Cing, U Thap Kung, Daw Daw Sa, Len Za Thang, U San Hnok, U Rua Seng, U Zong Ting, U Seng King, U Ping Nua, Daw Ui Khung, U Zong Zong Mang, U Tung Kung, U Ming Pung, U No Hang, U Zi Mang, U Zong Hang, U U Pen Zung, U Ngun Tu, U To Khua, U Thua Leng, Daw Ni Sung, Daw Kaw Cing, U Lei U, U To Khung, U That Ning, Daw Lo Tia, Daw Zing Nge, U That Lei. Mah vialte hi nan si. Tukum ah hmundang, ramdang, ramchung, ramleng in a kan bawmhmi phaisa vialte hi Cucu pawng hi kan tuah tikah cun tin 200 le thong 60 le thong khat le zariak le thong 80 zali 30 le thong thum hrawng hi a chuah. Asinain Hakha a rami pawl hi kan hngalh hna lo. Hi cu hika zongah hin kan tar ve lo caah khan hi chungah kan tarmi hi lawnglawng hi kanmah committee lei in a ra lutmi lawngte a si. Cun Fada lei in private cio i an pekmi hna tangka zong kha hi committee chungah hin kan chin hna lo caah khan atu ah committee nih kan phuah hna ning cio in nan tangka cin kha thawng kan thanh hna lai. U Mang e tingkhat le tingruk le thong 18 le zathum le 50 le fanga. U So U thongruk le zariak le thong 18 le zathum le 50 le fanga. Thong kua zili le thleinga. Daw Zapar tingruk le thong 13 zanga le thong kua 90. Daw Puang Ngun ting tingruk thong 80 le thong riat 25. U Cung Tah tingruk le tingruk thong 20 le thong thum zakhat fang 20. U Saw Thang tingruk za thong 18 zathum le 50 le fanga. U Phe Ling tingruk le thong 40 60. U Pen Lang